Ema hotu ne'ebé ke 18, 17 to'o 18 tahun ke atas. Ó nia eskola, nia mós iha subsídiu ruma para ninia eskola ne'e, nia tama universidade, nia kréditu, aban-bainrua kuandu nia servisu fali, mak nia selu fali. Mas nia bele eskola to'o ne'ebé livre, to'o master ka to'o doktor. To'o SMA ita muda eskola ne'e ba dalan rua ona. Ida ba S1, S2 ho S3, ne'ebé ke la halo skripsi. Ne'e katak ilmu terapa nian, prátika nian. Ida ba S1, S2, S3, ne'ebé ke skripsi. Ne'e ba peskiza nian, ne'ebé ne'e ba hetan buat ne'ebé ke foun, hetan inovasaun foun, hetan teknolojia foun. Tanba ne'e maka sira ne'ebé maka iha cum laude nilai valór di'ak ba iha ne'ebá. Sira hotu hetan kréditu, para depois eleva Maubere oan, para Maubere bele hamriik nia ai-leten.